Shvngbe kaq svng pàmvrà deni tá lúnshìlv́m shànshér vsvng rìò lvpat mvshv́r wa we kà go dòng taq nø shànshér vsvng pè í yà ngì we svrabín koqkvm Confessor Saint Juliet tiqò lvpat mvshv́r svng tá lúnshìlv́m í longe. Saint Juliet tiq nø Roma dvcì kèní tiq gø íe. AD 337 nǿng taq shvngø̀mré mè taqkèní rvcà ngò nø 15 nǿng dø shvngø̀mré svng øpshvr ráà we svrabín koqkvm Confessor gǿ gø í yà ngì. Arian nvng Saint Athanasius dvhø̀ vzi vrùng wa we tø̀ taqø ang taqkèní shvrv́m shvrá a yà ngà we tiq gǿ gø íe. AD 335 nǿng taq Arian dvcìrì taqkèní ang kaq svng tvré wamà svng lùng yà ngà. Inìgø Constantine vní nø Alexander myuq svng AD 337 nǿng taq weshvrà kèní vtvnglv́m vkang zí yà ngà. Wedø í we shìwvtrì dvhø̀ taq Saint Juliet taqkèní wemóng vsvngrì kaq shóngnøt kèní shvla we laqyà rì dvtan ò we vdòng taq mèpvng taq nø vrv́m vrá lún we vtú svng gø vrv̄nga lún rà we gø íe. Saint Athanasius nvng Saint Juliet tiq níò shvla we shø̀nshú tvrà laqyà shvlárì rvt angní nø nv̀mløp móngdv̀nrì taq vtvng kèní bø̀ngshv̀ng yà ngì we shànshér vsvng tiq gǿ gø í ráì we íe. Mòngkà tashìnøng we shvngbe kaq svng oqà.